Erasmus, Victor Vasarely, Johann Sebastian Bach, Portfolio. Portfolio Bach has a thousand of Bach at the end. Master of Bach, you're direct to the end. When I'm talking about the end, you're not some teacher, but this is how she has his, I have to say that որոշ կարևոր հարցումներ ասաման քաղաքական մարանոց ֆերտալոցներ ստացում։ Սիմետրիա կառուցման մեջ ունեն ինչպես ռիթմը երաշխիքի մեջ։ Շարունակ ստացում են։ Բաթուկ դեպքում մեր նոր քաղաքական ծրագրերի համար։ Ներկայացնենք մեր քաղաքական ծրագրերը։ Առաջինը 5-ից 11 տարեկան երեխաների համար, այսինքն դեպքում ներկայացածը ոչ միայն օբակ ունի եւ ձեւի փոխակերպումն է։ Ինչ է տեղի ունենում։ Երեխաները տեսնելով գիտական ցուցադրությունը, որ բաժնի տեսակարծից նաև դասանում են ստեղ ծանոթանում են բախի պորտֆոլիոին, իհարկե իրենց հետ բացատրում են կապը միացության եւ կերպարի միջը։ Այն մեթոդը իրենց ծանոթանում են այստեղ դրանց նյութերը, թուղթ, որը նա պետք է ստեղծագործեն, Վազարելի աշխատանքի օրինակը, որպես իրենց համար վիզուալ։ Այժմ մենք լսում ենք հարգելի հյուրեր, շնորհակալություն, որ մեզ հետ եք։ Այժմ անցնենք մեր ծրագրի հաջորդ փուլին։
Մենք կներկայացնենք ճանաչված եւ սիրված արվեստաբան Լիլիթ Սարգսյանին, ով կներկայացնի Օփ Արտը որպես ուղղություն, ապա կդիտենք հոստացված ֆիլմը, որը հաճելի անակնկալ կլինի հատկապես մեր ֆրանսիացի հյուրի համար։ Քանզի ֆիլմում կան դրվագներ 1965 թվականին Նյու Յորքում տեղի ունեցած զգայուն աչք ցուցահանդեսից, որտեղ Վազարելին ճանաչվեց Օփ Արտի նախահայր։ Ապա 1976-ին Ֆրանսիայում Վազարելի հիմնադրամի բացումից կան դրվագներ, որտեղ ներկա էր նաև Ֆրանսիայի նախկին նախագահ Ժակ Շիրակը, ով այդ ժամանակ Ֆրանսիայի վարչապետն էր։ Նշեմ, որ Վազարելին բազմիցս գնահատվել է Ֆրանսիայի նախագահներ Ժորժ Պոմպիդուի, Ֆրանսուա Միտերանի և Ժակ Շիրակի կողմից, ովքեր հաճախել են արվեստագետի ցուցադրություններին։ Շնորհակալություն, այժմ ողջունենք Լիլիթ Սարգսյանին։ Բարի երեկո կրկին։ Ես ուզում եմ նախև առաջ շնորհակալություն հայտնել Գաֆեսչյան արվեստի կենտրոնին, որովհետև իրոք աննախադեպ հնարավորություն ընձեռվեց այստեղ Հայաստանում տեսնել պատմական ավանգարդի մեծ ներկայացուցիչ եւ շատ հետաքրքիր արվեստագետ Վազարելի ստեղծագործությունը, եւ շնորհակալություն, որ ես եմ այստեղ եւ միասին ենք այստեղ։ Ինչ է Օփ Արտը, օպտիկական արվեստ, անվանումն արդեն կարծես հուշում է։ Մի կողմից այն կապ ունի մաքուր արվեստի հետ, արվեստ, որը գործ ունի մաքուր զգացողությունների, մաքուր ֆորմաների, մաքուր գույնի հետ, բայց մյուս կողմից Օփ Արտը մեծ կապ ունի նաև կիրառական և արդյունաբերական ոլորտի հետ։ Ինքը Վազարելին նախնական շրջանում, մինչև զուտ գեղանկարչությամբ զբաղվելը, աշխատել է դիզայնի ասպարեզում, նա գովազդային տարբեր գործակալություններում գովազդներ էր ձևավորում։ Մեկ այլ հանգամանք, որը նպաստել է և ազդեցություն է ունեցել իբրև Օփ Արտիստ նրա հետագա հայացքների վրա, դա այն է, որ նրան դասավանդել են Բաուհաուզի նշանավոր ուսուցիչներից և Բաուհաուզի անդամներից, օրինակ Մոհոլինադին։ Այսինքն Բաուհաուզը մոդեռնիզմի պատմության մեջ այն երևույթն էր, որը կարծես նույնպես խնդիր ուներ միացնելու մաքուր արվեստի ոլորտը արվեստի կիրառելիության ոլորտի հետ, դիզայնի, արդյունաբերության և ճարտարապետության։ Նա ունեցել է տարբեր շրջաններ և բնականաբար միանգամից չի, որ ձևավորվել է որպես Օփ Արտիստ և նրա հայացքները աստիճանաբար են զարգացել։ Ինչպես տեսնում ենք սկզբնական շրջանում, Վիկտոր Վազարելին ելնում էր արդեն մոդեռնիզմի պատմության մեջ առկա որոշ ուղղություններից, մասնավորապես երկրաչափական աբստրակցիոնիզմից և մասամբ, ինչը որ այստեղ երևում է, կուբիստական որոշ լուծումներ է կիրառում, նաև կոլաժային սկզբունքը։ Այսինքն վաղ շրջանի ստեղծագործությունները դեռևս հարթային են և նա աստիճանաբար է գալիս տարածական լուծումներին։ Մինչև 60-ական թվականները նրա ստեղծագործական շրջանը լայն առումով համարվում է գրաֆիկական կամ սև-սպիտակ շրջան։ Այստեղ նա իր փորձարկումներն է սկսում, ելնելով բնության զանազան ձևերից, որոնցից ամենահայտնին զեբրերն են, ներդնելով այս վանդակավոր ֆոնի վրա, փորձում է օպտիկական էֆեկտների հասնել։ Մյուս հետաքրքիր և կարևոր հանգրվանը, որին որ իր ստեղծագործական որոնումների ընթացքում հասավ Վազարելին, դա գեղարվեստի այբուբենն է։ Օփ Արտը այդպիսի մի բան է, որը իր ժամանակին ծնված նոր երևույթ է, մեծ կապ ունի արտադրության, դիզայնի, մարդու միջավայրի մշակման, ձևավորման, արդիականացման խնդիրների հետ, նորագույն հոգեբանական տեսությունների հետ, բայց հատկապես այս ֆոլկլոր պլանետներ և գեղարվեստի այբուբեն շարքում մենք տեսնում ենք, որ նորարար արվեստագետը ըստ էության դիմում է բավական, չասեմ ավանդական, բայց միգուցե արխետիպի նշանակություն ունեցող, որպես արխետիպ ավանդական երևույթին, այն է նշանը։ Հետագայում Վազարելի
փոխակերպումներ շարքում ենք արդեն տեսնում ենք, որ նա փորձում է մոտենալ ծավալին, արդեն կիրառում է տոնային անցումների սկզբունքը, եւ վերջապես նրա ամենահայտնի եւ ամենաերևի թե գրավիչ շարքը վեգաները, որոնք որ ընդհանրապես թղթի երկչափ մակերեսի վրա այն աստիճան ուռուցիկ ծավալի պատրանք են ստեղծում, որ դիտողը կարծես ուզում է շոշափել այս պատկերը։ Այս շարքը, որը նրա որոնումների արդեն բավական հասուն շրջանում է տեղի ունենում, արդեն 70-ական թվականներին, հենց Gestalt է կոչվում։ Եվս մի վառ օրինակ, թե ինչպես կարող է արվեստը քաղաքային միջավայր ձևավորել։ Վիկտոր Վազարելի իր իսկ ձևավորած թանգարանն է Պրովանսում, ու ինչու Պրովանսում, որովհետև նա երկար տարիներ ապրել է նաև այստեղ։ Ավարտելով խոսքս, ես ուզում եմ հիշեցնել այն ֆիլմի մասին, որը որ այսօր կդիտենք, այն կոչվում է Responsive Eye, այսինքն զգայուն աչք։ Սա մի պատմական ցուցահանդես էր, 65 թվականին է տեղի ունեցել Նյու Յորքի Modern Art թանգարանում։ Այդ ցուցահանդեսի համադրողն էր Վիլյամ Սեյցը։ Այդ ցուցահանդեսին մասնակցեցին 65 թվի դրությամբ թե Եվրոպայում եւ թե Միացյալ Նահանգներում գործող բոլոր օպարտիստները, այսինքն կարծես թե օպարտը իմի բերվեց։ Եվ մի հետաքրքիր նշում, այս ցուցահանդեսին ներկա է եղել նաեւ Ռուդոլֆ Արնհեյմը, որի մասին որ ես ասացի, այդ Gestalt հոգեբանը, եւ նա հանդիսացել է այս ֆիլմի կոնսուլտանտը։ Շնորհակալություն, հուսով եմ շատ չհոգնեցրեցի ձեզ։ Sensationalism run amok in a very affluent society. Wild things are happening. I think it's very exciting. I'm an artist. Well, this show's been called The Responsive Eye because the intent was to find a title for the exhibition that would indicate an activity, not a kind of art. In other words, I wouldn't have wanted to call it optical art because this is a very limited term which is included in the exhibition. But when we speak about the eye responding, it emphasizes the fact that what goes on in these works of art are essentially perceptual experiences. Objects which the eye not only looks at the way you look at ordinary things, but objects which cause the vision and I think one could say a new way. Many of these effects which you see around here are things which we have studied in psychology and used in psychology for 30 or 40 years. The grouping effects by color, which you get if you make a square out of dots of the same color, you see the square. Distribution of its spots, as we say, seems to have more interest and doesn't violate the optical sense. The one with the orange circles that are jumping? Yeah. Except they're really green. Charlie. You see ahead of you what appears to be four undulating planes, concave and convex, in black and white. As we approach closer and closer, you'll see that this is not actual three dimensions. In other words, this is not a piece of sculpture. This is not a relief. Part of it is certainly that a human being would be willing to sit down and make, let's say, 5,000 dots. You see, means a kind of a combination of masochism and protest. Partly you are the victim of it, partly you are the rebel against it. Yeah. And this certainly shows in the process, because you must not only look at the product of this, at what is being done, but how it is done, and imagine the man who makes it. One of the most interesting phenomena the development of perceptual art and optical art have produced is the biggest wave of painting in pure black and white, that is painting without gray, that the world has ever seen. And here we have examples from all over the world. Painting by Jeffrey Steele of England, an American painter, Commodore, dynamic canvas by the English artist Bridget Riley, all of them in austere, simple lines, forms, and shapes in black and white,
all of them acting in such a way that vision is stimulated. Vision is based on discrimination. That is, vision is based on the distinction between things which are different from each other. If you put the human mind in a situation in which this distinction is no longer there, you get your brain in a situation in which the eye jumps the track. You jump from one groove to the other because these lines can no longer be distinguished from each other. And I think this is what gives you this profoundly disturbing effect. Actually, the things I detest, I don't like all those things that make my eyes blink. The logic in it is a very important aspect that we mustn't underplay. Again, I think I can speak for all the paintings. They are logical structures, much more than optical tricks. They have an optical trick. They have an optical sensation. They produce a sensation. The sensation aspect of them is important. Yes, it's important, but only insofar as it engages the attention. Do you understand? It engages the attention while the other really more important things. And in this way, it's not so different from any other sort of art going back. It's got roots. It's got roots, this kind of art. This belongs into a development we have had in the 20th century of what you might call anonymous art. I think this is the latest phase of anonymous art, in the sense that it looks as though it were not done by anybody in particular. You see, and I think this has to do with the general development of a surrender, of the surrender of the human privilege of expressing meaning, which is surrendered to something outside of the human mind. Also by Vasarely is this 10-foot rectangular panel made of rectangles and parallelograms of black on silver-colored metal, which simply by the positions of the shape animates the surface, gives it motion, and also gives it depth. You find in many of the things we look at here that motion is very important, not motion that is produced mechanically, but motion that is produced physiologically, subjectively, psychologically. And this sort of thing I've used in lectures to show how the three-dimensional effect comes about. When you have square shapes, they will stay flat in the plane, as you can see it on the side of the painting. And then as soon as you tilt it, you get the three-dimensional effect, you get things coming forward and going backward, and you lose your plane. And it is this special twilight, you know, this no man's land of space, which seems to be explored. And it's a beautiful work. Makes me feel delighted. Oh, yes, it's a perfectly remarkable picture. Nice to look at, and even when I move from different points of view, I see different aspects of the painting, it's constantly changing. This section of the exhibition is made up almost entirely of reliefs and objects, but objects which exist not for their actual physical form, the way traditional sculpture does, in which one wants to touch it with one's hands, but objects which exist for their effect on what you see. A marvelous example is this work by Julio Lepar, a South American artist now working in Paris, a member of the group de recherche visuelle, appropriately titled the Visual Research Group. And as you see, by virtue of a plane in the center on which sections of circles are drawn, we get reflections in curved mirrors in the back, which move in a marvelous and almost frightening way. Most of the things here that you see are based on the adequacy of the image plus your own experience. The less adequate the image, perhaps the more it can be confused with whether it's coming out or going in. The more adequate the image, the less chance there is of it changing. In other words, something which really is drawn so it looks like a box is a box. Something which suggests a box could be a box which is actually coming out at you, or it could be something which is going back in. Here is a work that is really different from any in the exhibition, although it's related to it. It's by the Israeli artist who works in Paris and Israel, Yaakov Agam. And as we move, gradually you see colors
coming from the other side of the projection beginning to blend. But as one continues toward the left, the design hardens, finally to end up at the far left with a totally clear design which could be painted on a flat canvas. And very much of this is at the play level, isn't it? If you look at people's reactions to it, they are delighted in a playful way. Boo. Oh, it's fun. Stella, darling, what do you think of this show? Do you think this is a fun show? I got my shoes at Orvox, and the tights at Macy's, and the dress at Bloomingdale's. It is terrible, really. Sincerely, it is terrible. Ladies and gentlemen, this stuff is terrible. I don't think it's very exciting. I'm in the fashion field, and last fall, it suddenly occurred to me that the idea of the optical illusions were, on a flat surface and still object, you still are able to create the feeling of movement, that it might be a good idea to experiment and see if I couldn't make some print fabrics out of it. And so I took four paintings which I owned, one this Bridget Riley, one an Attaché or Vasarely, and a Stanjack, and I had print fabrics made out of them. I find I'm a little dizzy, and my eyes feel very stimulated after looking at it. Some of them, but some of them I wouldn't dare have in my house. Hang it in my home? Yes. Yes, I would. You mean the whole show? Well, I'm enjoying it. I just wonder how long it's going to stay around. We had the construction without the impulse in the school of Mondrian, and we had the impulse without the construction in the abstract expressionism. And here you have both of them together, but both of them surrendered. That is, neither the construction nor the impulse comes from the artist. Construction is done by the geometry, and the impulse is done by the physiology. And this is what you get. Il faisait un soleil éclatant hier lorsque le Premier ministre, M. Jacques Chirac, accompagné de Mme Pompidou et d'un millier d'invités, ont inauguré la fondation Vasarely à Aix-en-Provence. Adam Saunier assistait pour nous à cette inauguration où il a rencontré Victor Vasarely et aussi Jacques Chirac. Le Premier ministre ne lui a pas parlé politique, mais pour la première fois a fait connaître ses conceptions et ses goûts en matière d'art et d'urbanisme. C'est sur 87 mètres de long et 10 mètres de haut, au croisement de l'autoroute Paris-Nice et de la bretelle qui mène à Aix-en-Provence, que vient d'être inaugurée la Fondation Vasarely. Vasarely est un des artistes contemporains parmi les plus célèbres français d'origine hongroise. Il est né à Pécs en 1908. Il s'est fixé à Paris dès 1930. Entre 1955 et 1967, il fit l'objet des plus hautes distinctions artistiques mondiales et cette Fondation Vasarely d'Aix-en-Provence, que viennent d'inaugurer Mme Claude Pompidou, M. Jacques Chirac et M. Michel Guy, s'ajoute à un musée Vasarely déjà ouvert depuis plusieurs années à Gordes, dans le Vaucluse. Le but de la fondation d'Aix est de promouvoir les conceptions de son auteur, conceptions qu'il définit mieux que quiconque. Au fond, la répétition de mes unités plastiques, c'est identique à la répétition des feuillages loin sur les arbres. C'est identique à la répétition des cailloux voyez, sur les plages, des coquillages, voyez, des papillons voyez, qui voltigent. Il n'y a pas une différence essentielle. Précisément, est-ce que vous avez une cité en vue actuellement? La première hirondelle, c'est la plus laide ville du monde, Cleveland, aux États-Unis. C'est eux qui l'ont dit. Nous habitons la ville la plus épouvantable qui soit au monde. Est-ce que vous voulez bien, comment dire, dans une certaine mesure, bénévolement, nous aider voyez, pour sortir voyez, de ce cauchemar perpétuel n'est-ce pas, dans lequel nous vivons? Eh bien, les tractations sont en cours. Avec Cleveland. Avec Cleveland, oui. Est-ce que le gouvernement a l'intention d'aider à ce que les grands ensembles soient un peu moins tristes qu'ils ne sont? Sans aucun doute. C'est hélas le cas. Ils sont bien souvent beaucoup trop tristes. Et joue un peu trop une sorte de théâtre d'ombre chinoise où les hommes essayent désespérément de se distinguer, ce qui les conduit en réalité la plupart du temps au contraire. Mais nous avons la
l'intention de faciliter toutes les recherches et d'encourager toutes les initiatives qui permettront de donner un peu plus de vie, un peu plus de bonheur dans ces grands ensembles. Et l'effort qui a été fait par M. Vasarely à cet égard est sans aucun doute très prometteur.